Cyfres Nicky a Chris, pa glwb? Dydd Sadwrn ac mae Nicky a Chris yn mynd i ganolfan hamdden Pant Glas. Canolfan hamdden Pant Glas. Tennis, hoci, dawnsio, rygbi, pêl-droed, judo, nofio. Beth rwy ti eisiau wneud, Nicky, medd Chris? Dwi ddim yn siŵr, ebe Nicky. Na fi, medd Chris. Wel, beth am fynd i'r caffi, ebe Nicky? Ac mae'r ddau yn mynd i'r caffi yn y ganolfan hamdden. Mae'r ddau ffrind tu allan i'r caffi hamdden. Bwydlen heddiw. Wy ar dost, 55 ceiniog. Ffa pob ar dost, 60 ceiniog. Byrgyr a sglodion, 99 ceiniog. Pysgodyn a sglodion, 25. Bwyd da, ebe Nicky. Wyt ti eisiau bwyd, medd Chris? Nac ydw. Dim cyn chwarae, ebe Nicky. O'r gorau, ond dwi eisiau diod oer, medd Chris. Ac mae Nicky a Chris yn mynd i mewn i'r caffi. Yn y caffi, mae Nicky a Chris yn eistedd wrth y balcony. Beth rydych chi eisiau i yfed, medd y ferch? Oren i fi, ebe Nicky. A coke i fi, please, medd Chris. Diolch, ebe'r ferch. Ac mae'r ddau ffrind yn yfed a gwylio gêm hoci. Mae Sian, ffrind Nicky, yn chwarae yn y gêm. O na! Mae Sian wedi brifo. Mae nhw eisiau i ti chwarae, Nicky, ebe Chris. Fi chwarae hoci, medd Nicky. Ie, mae hoci'n cool, ebe Chris. O'r gorau, dwi'n mynd, medd Nicky. Mae Nicky yn mynd i chwarae hoci gyda'r merched. Ydy Nicky'n hoffi chwarae hoci? O, diar, mae hi wedi brifo. Beth sy'n bod, Nicky, medd Chris? O, dwi wedi brifo fy nghoes, ebe Nicky. O, diar, medd Chris. Chris, dwi ddim yn hoffi chwarae hoci, medd Nicky. O, diar, dydy Nicky ddim yn hoffi hoci. Ble nesa? Mae Nicky a Chris yn mynd i'r clwb judo. Wrth y drws, mae dyn yn gwisgo dillad gwyn a belt ddu. Beth am judo, Chris? Mae'n bril, ebe Nicky. O, dwi ddim yn siŵr, medd Chris. Mae judo yn llawer o hwyl, ebe'r dyn. O, o'r gorau, medd Chris. Ac mae'r ddau yn mynd i mewn i'r clwb judo. Bachgen mawr ydy partner Chris, a dydy Chris ddim yn hapus iawn. Beth sy'n bod, Chris, medd Nicky? O, dwi wedi brifo fy mhen, ebe Chris. O, diar, medd Nicky. Nicky, dwi ddim yn hoffi judo, ebe Chris. O, diar, dydy Chris ddim yn hoffi judo. Ble nesa? Ar y wal, mae poster mawr. Ond beth mae Nicky a Chris eisiau wneud? Heddiw,
nofio, y pwll nofio. Tennis, cwrt 1 a 2. Pêl-droed, 5 wrth ochr, neuadd 3. Sponcen, cwrt 3 a 4. Badminton, cwrt 5. Dawnsio, neuadd 1. Beth am chwarae tennis, Chris? Medd Nicky. Na, dwi'n casau tennis, ebe Chris. Wel, beth am nofio, medd Nicky? O na, mae nofio'n ddiflas, ebe Chris. Wel, dim tennis a dim nofio. Ble nesa? Maen nhw'n mynd i'r caffi hamdden eto. Mae ffrindiau Nicky yn eistedd wrth y balcony. Ble mae Jenny? Mae hi'n hwyr, medd Cerys. Ydy, mae hi'n hwyr iawn, ebe Sally. Haia, Nicky. Wyt ti eisiau chwarae pêl-droed, medd Delyth? Pêl-droed? Fi? Gret. Welai di, Chris, ebe Nicky. Gret. Gêm bêl-droed i Nicky, ond beth am Chris? Yn y neuadd, dan y balcony, mae Aled, ffrind Chris. Hei, Chris, ydy Robert yn y caffi, medd Aled? Mae Robert yn sâl, y ffliw, ebe Chris. Wel, wyt ti eisiau chwarae pêl-droed, medd Aled? Gret, ebe Chris. Gêm bêl-droed i Chris hefyd, ond yn erbyn pwy? Gêm rhwng y merched a'r bechgyn. Gol! Da iawn, Chris, ebe Aled. Gret. 2 gol i ni, medd Huw. A dim ond 1 gol i'r merched, ebe Chris. O na, mae'r bechgyn yn ennill, medd Sally. 5 munud i fynd. Pwy sy'n mynd i ennill? Y bechgyn neu'r merched? Ar ôl y gêm, mae Nicky, Chris, Huw a Sally yn mynd i caffi hamdden i gael diod. Gêm dda iawn, Chris, medd Aled. Mae pêl-droed yn gret, ebe Chris. A sgôr da iawn hefyd, medd Sally. 2 gol i'r bechgyn a 2 gol i'r merched, ebe Nicky. Wel, Nicky, pa glwb i ni, medd Chris? Y clwb pêl-droed wrth gwrs, ebe Nicky. Canolfan hamdden. Medd, ebe. Dwi ddim yn siŵr. Beth am fynd? Bwyd. Wy ar dost. Fa pob ar dost. Pysgodyn a sglodion. Diod oer. Wedi brifo. O'r gorau. Beth sy'n bod? Fy nghoes. Ble nesa? Dyn. Llawer o hwyl. Fy mhen. Casau. Diflas. Hwyr. Welai di. Sâl. Yn erbyn pwy? Rhwng. 2 gol. Ennill. Sgôr.